Sihorma kwrwi, wngnani kwrwi, abo hai bemarrok tabuk Tiprasa kamini biyal bikhetarokni nokrogono rutuk rutugwi chopropma hai wngwi tongkha. Haino hai sak hamya 8 mas romwi yakung robonmani tabukbo hamyako naijakmanibo cancer hwnwi sajakkha. Obo khe 15 bosor umor jasiko Bwkhwrwiti Debbarma. 8 mas romwi tabuk yakungo kotorma pojasa twiwi thuyamo kwlaijak. Bigra wngmani bagwi tabukbo nogono kwlaiwi ma tongjajakho. Samanino chirikhogwi simino bithile mungsabo kwrwikho. O koktwma khairokma singcha bigra nukhungni kasui phaiokha. Dolai hangkorni bising khopjaknai Salema block, Katalotma Morasora ni bising khopjaknai Katalotma parani Bir Laxman Debbarmani bwsajwk Bwkhwrwiti Debbarma. Bo luku chubachu no karwi tei mungsa kwrwikha, nokni wak tok je tongmani phalwi bebakno naibaikha. Phiyaba bwsak hamyale yakungo simino robonjak. Obo hai bemarrokno tamo khe se hamrwnai? Doctor o thangkhe bo operation khaina nangnai kotor hospital o hwnwi sajago. Salbrum ajiwi chajanai samungo thangya khe thapa hor chwngya a nukhungrogo bahai khe obo hai rogi kotorrokno naiwi mansinai. Aboni bagwino paithak jora lukurokno chubachu simino, kha gwnang maya gwnangrokni chubachu simino bono Bwkhwrwitino bubar baranani thangnani le lama tongsio hwnwi khairokjanani bagwi chubachu sankha Bwkhwrwiti Debbarmani bupha Bir Lokhon Debbarma tei nukhungni borok. Naini baidi o kha sajaknai koktwmani bisingtwi haino hai lukurokno samo bachanani bagwi nangwi tongo kha chini lukuno no mwthangna bagwi. Amchaini netani simi chengwi montri, bubagra jotono no thani o koimung rohorkha borok kitsa khairokmung chubachu rohorna bagwi. Tamni bagwi ringmani norok tini? O, ang chwraini bagwi naidi. Bohut khorcho khainai o doctor thangkha, omuk thangkha. Hwnkhe khulai twrangkha, age first day sani bazar twrangkha. Twrangwi ayakhe naikha, hwnkhe o doctor bumung kha pok tokha, hwnkhe bo saka o kusaya kura sibrai bo, naphuru chikon te, aphuru je umphuru, hwnkhe aw bithi chari tingkha o doctor ni no, hwnkhe no hamani hin tongo, naiba dire dire bas bario. Amne barima khe to pus ni simi 6-7 mas wngkha na. Hwnkhe oro khai twrangkha wngkha o, kulai twrangkha bwsao, kulai twrang twrang nai, kulai twrangkha, kulai twrangwi naikha, naiwi naikha, aphuru bo bithi ri rohorkha, saline rikha, injection rikha, oswkno hamano hinwi rohorkha. Hwnkhe no phaikha nogo, koi din pore chuti manai. Nogo phaikha hwnkhe no tongkha, wngya, bario. Hai, tai ma kok, koi din, ma 4-5 din tongkha nogo. Tongwi teisa thansoka kulai no, kulai thangkha no sao. O kulai ko wngkho thango, Markundo, Assam Markundo o thangkha. Bo thangya kono report naikha, report nainai ba, bo sao, obo cancer se bre. Cancer choro to ko check khaima mani koro, no kulai thani, no teisa chwngno rohorkha. Kulai phaikha hwnkhe no chwng boti tongkha. Boti tongwi kono saka nobo to tongwari koi din boti khaiwi naina kho chwng tei kaham khe logi se khainai gana. Naikha bro bro. Naiwi sao tamo obo cancer se bre. Hwnkhe bo sai khandika no tongwi to khapniya nok thani wngkho GB o. Hwnkhe chwng saka sir chini thai rang puisa bo kwrwi. Chwng bo puisa thani. Hwnkhe sakhe no bo hino thani. Jono isa abo tabuk thangwi khe naidi, jodi no chwng saka sir tabuk thangmaya kho chwng nangkha oro thano. Hwnkhe sai khandika bono, gacha no isa se abo tabuk, hwnkhe chwng tabuk thangwi puisa rang kwrwi sa, bo sao no gari bhara nangniya, hwnkhe o wngkha bai ambulance bai rohor hinwi sao. Hwnkhe do tei sir chwng puisa nogo thangwi puisa khaya khe takhuk bukhuk bai miri bai salai gana. Phaikha nogo, nogo phaiya kheno tongkha. Hwnkhe bwsao yang thangbo puisa khaimani pun pharkha, musuk pharkha, wok pharkha. Hwnkhe abo to bai masa bario, kheno thangkha. Oro tongliya chwng wngkha o. Assam Markundo thangkha. O Assam Markundo thangkha bo sao tamo, o report naikhe no, o no cancer se bo, yakung rasi khibna nangnai. Hwnkhe no saka, hwnkhe no sir chwng tan hani bo sikra jibono, bini yakung rasi khapino hinwi saka. Hwnkhe no bo sao, o cancer se hwnkhe no, hwnkhe jora o tongya hwnkhe nok thani, Shillong thani wngya kha ba, Silchar o thani hinwi sao, o thangkhe nok chawano hinwi sao. Hwnkhe sir chini thai puisa se kwrwi hwnkhe chwng thangkhe thani aro. Hwnkhe borok sao, hwnkhe je no isa ta hinwi saka, hwnkhe chwng saka, ao. Chwng puisa kwrwi thangwi thanani, rang puisa kwrwi se, oso rang kwrwi saka. Hwnkhe no, chwng adi kiphil phaikha. Yakung rasu dia, bini ma bo sao rasu ya, bo se jibon bo yakung rasu khapina. Hwnkhe wngma bo yasku saka khe wngkha wngkha mo tora si wngo hwnkhe. Hwnkhe oro do, ono horo kiphilkha chwng kiphil phaikha. Hwnkhe yang gramo bui basa sao. O sale ba Kherengphai hospital thangdi. O thangkhe tei chawano. O Kherengphai hospital thangkha. Hospital thangkha kheno tongkha bajao injection dikha, sen dikha. Hwnkhe no bo sao is. O thangmani sai phini saka no tongwi kha phiniya. No GB thangdi. O jaga bo kok sai kha dikha chwngno. Hwnkhe no tei thaisa o sana pok thangkha ang. Je sero je phainai posmi salno thangkha. Abo ang odina kamo thango ang. Chini borok thangkha ang bihik thango sarai khe tamo kagoj nang pho. Account hwno tamo certificate tamo tamo loka. Samno roho Prosmi sir no. Prosmi sir no loka. Hwnkhe aphuru je thangmani bo sao oro post amai 20-25 din tongo de. Kagoj je kheno chwngbo thangkha je thangma thangkha. Abo Kherengphai hospital thangkha. Thangwi saka, bo saka na sombab gana, kong pho rugi oro sopaikha, khe sopaikha. Bo sao, khe bo kaisa sama tongo, kong pho borok rugi oro sopainai. Khe ani boya kaisa tongo, bo to chini logi tongo. Khe chini dara somani tongo, bo auto bai thango, chwng tang thango. Khe bo sao, hwnkhe chini boyarok sai khanika, oh, chini rugini posmi sato phaina kok, bini rugi toro sopaikha, bono saho, bo, o tei tamo basing pok thaka ang, ha bar. Hwnkhe phaina kok tongmani ta thani ko, boi ma thanani chwng phainani tong ta, bo sao phainani kokno chwng amhai 12ta hai te 3:30, 4ta porjonto naisingkha chwng bono sopaiya. Bo thang tamo saimaya bo to. Posmi sa sopaiya, sopaiya ta. Sopaiya bo. Oso tinta. O tai dino kono o sari kono chwng kiphika. Mas mai dia ta cha. O GB thana bo puisa kwrwi hika. Acha bini bo je wngmani koi mas wngkha na? 7 mas wngkha no. 7 mas wngkha. Poila o kha musuk mai khe phuda phuli poila ni simi no na? Phuliya. Phuliya. Bo kura sin tongkha chikon chibuko hai wngkha. O chikon cheng tongkha. Abo o bazar Sunday bazar ni bithi chari yakono hamdi dingkha. Mane obo so kula hi tongo chwng bono babiya ta bono. Tabo dire dire se bari phai wngkha. Hingke tabuk norokni muchungmani hingke bono kaham hospital o twlangwi treatment khainani. Na, obo rang puisani obab. Rang puisani obab. Mane chini sir songno koi, koi. Koi, koi, ta bono koi, koi jago. Hospital thangwi treatment ni bagwi. Acha bini umor khe bwswk rok wngkha? 14 bosor wngkha. 14 bosor. O pori da tongmani? Pori tong. Bo class o pori tongmani? Nini mung khe? Bilokhon Debbarma. Nini cherai ni bumung khe? Bukhuriti Debbarma. Nini boyos khe bwswk rok? Ang boyos, ang 50, 55 hai kaisa kaisa kan. Acha, je o rugi kwlaijak tongmani abo nini khe tamo kwlai? O, abo khe ani mayo kwraio, ani tasongni bwsajwk. Hwnkhe nini chwngno sanani bagwi jora rima bai. Hwnkhe tabuk khai kok khai hai se borok to ekdom kwrwi ni hur, buini hugo thangkhai se mai machanani. Thangya khe mai machaya bongno. Tei se bongno o rugi to cancer rugi. Tei oro neta naiphainai kwrwi, chaudhary naiphainai kwrwi, montri nai, kono ekta neta bo phai naiphaiya, kono ekta montri bo phai naiphaiya, sai man tongbo. Khe kaisa chubachu bo khe phaiya. Hwnkhe borok je naimani khe borok tabuk chini je Motha party torof hoite chini montri neta netri tongnai wngthani borok sahajyo naimani kok obo se. Kintu borok tabuk sahajyo rinani bagwi bo saya, kono bo saya, kichu bo hoya. Borok bo aswk khe naisingwi chwrai twi yango din din barin tongo. Hospital tangnani puisa se kwrwi go borok tabuk, mai se machaya. Obotwi obostha tangkha hospital tangnai. Tabuk chini Kok Tripura News ni maidhume jodi borokno sahajyo khairi mankha ba chwng nongni pura asa borsa khai wngo ta. Omo bagwi no chwng nongno ma ringkha. Nini mung khe? Ani bumung Jyoti Mohan Debbarma. Nini tamo rok khlai tong? Ang bo kisok no kam khaise o. Nini para khe o jaga no na? Ani para bo o jaga no, Katortma, Morosora, Indramoni Joipara. Emne norok ni bo post office romjago bo? Katortma post office. Oh, block ni Salema. Borok Salema, PS Salema.